Chinlung Today rak ngaitu nu le pa, u le nau, nan zatein nan kut zatial kan lo kai. Kan channel in rak subscribe hrih lo asile in rak subscribe sak dingah kan lo sawm. Tuini May ni 22 a si ih, ralhrang pawl in hmunram an laksak vivo ruangah Myanmar dothlengnak tuahtu pawl lakah danglamnak a thleng timi kan ngaitlang ding. Atu fang Myanmar ramsung buainak le ṭhalpau dothlennak zalam tluan ih boruak a her danglam reromi pawl a tlangpi thu in kan ngaitlang ding. Tu ih thil thleng reromi hin kan hmailam caan a rei hlanah caan in a simfiang cing ding. Ralhrang pawl in cozah thar an din hnuah ramhrin miphun hriamkai EROs pawl cu remdaihnak thuhrel khawm dingin a sawm ih PDF pawl khal ralthuam ret dingin a sawm. Asinain khatlam ah ralhrang pawl in operation nasa zetin an tuah. A hleice in Chin ramkulh le Kachin ramkulh ah nasa sinsin in operation an fehpi. Ralhrang cozah thar cun PDF thazaang caknak le Kachin ramkulh ih a thupi zetmi pehtlaihnak, supply-nak zin pawl siseh, Chin ramkulh ih vanzam kerawn umnak Falam khuapi a thunun zo. Chin ramkulh ah thlaruk sung CNDF pawl thawn nasa zetin an kah awk hnuah CNDF in Falam khuapi a suahsan. Tonzang khuapi khal CDF Tonzang le CNA in an thununnak kum 2 a rei hnu May ni 19 ah ralhrang pawl in an laksak. Mandalay, Sagaing ramṭhen le Magway ramṭhen ih dothlengnak tuahtu hmunram pawl ah ralhrang tamzet an lut zo. Myanmar ram laili, Mandalay ramṭhen khalah hriamkai pawl umtamnak ah March thla ihsin ralhrang pawl in operation nasa zetin an fehpi ruangah khuapi pathum hnak ih mal lo hmunram hrekkhat an laksak. Dothlengnak thawn pehpar in pehtlaih awknak le thil kuat awknak, ralrelnak hrangih lamzin thupi zet pawl khal an la sal thluh zo. May thla thawk lamah ralhrang pawl in a thupi zetmi Mandalay le Myitkyina lamzin an thunun thei. Kachin ramkulh ih pehtlaihnak lamzin khal an ong sal. March thla le May thla thawk lamah dothlengnak tuahtu pawl ih thununmi lamzin pawl Tagaung, Thichei, Kata, Indo le Hmawlu khuapi pawl an la thluh. Sagaing ramṭhen le Kachin ramkulh ramri Hmawlu khuapi cu ralhrang pawl in May ni 7 ih an lak ihsin Mandalay le Myitkyina lamzinpi cu ralhrang pawl hrangah sangkapi an ong aw vuarvi. Hi hmun pawl hi KIA le a ṭuanpi pawl in an rak thunun thluh lawk ruangah a kiangkap le Kachin ramkulh ah ralhrang pawl an cangvai thei lo. Ralrel dan ding siseh, ralhrang mipum thazaang cakter ding ih kuat awk dan ding khal ziangkim a harsa thluh. Tu ahcun ralhrang pawl in an thunun thei zo ih cawhnar hri phih catmi vek a si. Duhtawk in Kachin ramkulh ah an celek thei zo. Kachin ramkulh hi dothlengnak hriamkai pawl ticaktu a si ruangah ralhrang pawl hrangah cun thianfai ding a hmabak tinak a si cu. Tu ahcun ralhrang pawl in Mandalay ihsin Kachin ramkulh khuapi Myitkyina ah ralhrang thazaang cakter dingin ralhrang an kuat ciamco. Mawtaw a rualrual in Myitkyina khuapi an lut zo. 2021 ih ralhrang in thuneihnak an lak hnuah hi vekin lamzinpi ihsin ralhrang mawtaw pawl an feh tlang thei hi a voikhatnak a si. Ralkap lam hliakhlaitu le KIA lam cun ralhrang in vanzam duhtawk ih an hman thei ruangah Phakan, Bamaw telin a thupimi hmunram pawl ah operation an tuah an zum. Khatlam ahcun Kachin ramkulh le Sagaing ramṭhen peh awknak lamzin pawl ah harsatnak a thleng thei a si. Mandalay le Myitkyina lamzinpi ralhrang in an thunun sal ruangah dothlengnak tuahtu pawl hrangih poimi cu Kachin ramkulh le Shan ramkulh ihsin Sagaing ramṭhen, Magway ramṭhen, Chin ramkulh le Rakhine ramkulh ih um nitlaknak lam dothlengnak tuahtu pawl hrangah ralhrang le ralthuam kuat awknak, supply tuahnak dingah harsatnak tampi a thlen ding, tiah ralkap lam hliakhlaitu pawl cun an sim. Ralhrang pawl cun KIA in a hleice ih supply an tuahnak lamzinpi, ralthuam, ralkap, sivai lak luhnak lamzin thununsak dingin Sezin ihsin Phakan, Phakan ihsin saklam pawl ah operation an fehpi vivo. Myanmar ralkap rak ṭuan zo Captain Zin Yaw cun Chin ramkulh sungah vanzam ṭum hmun a ummi Falam khuapi cu hmunpi ah hmang ih Chin ramkulh saklam Myanmar le India ramri sumdawnnak thupi pawl an laksak ding, tiah a sim. Chin ramkulh le Rakhine ramkulh hi pehzom awknak thupi zet a um. A san cu Rakhine ramkulh luh theinak sangkapi pakhat cu Chin ramkulh a si. Chin ramkulh peng pakua sung ihsin peng panga ah le khuate hmun hrekkhat ah AA an rawl aw. Chin ramkulh thlanglam innhnen Magway ramṭhen, Saw peng ihsin Chin ramkulh thlanglam sut tlang thei dingin ralhrang pawl in operation an tuah rero ih dothlengnak tuahtu pawl thawn nasa zetin an kap aw rero. AA in Rakhine ramkulh sung peng 17 ah peng 14 an thunun. Rakhine ramkulh hrangah ralkap, ralthuam, ei in ralrel dan siseh, ramkulh le khuapi kilhimnak dingah Chin ramkulh thlanglam hi a thupi zetmi sangkapi pakhat a si. Paletwa peng an thunun ih Irrawaddy, Magway le Pakhu ramṭhen ihsin Rakhine luhnak lamzin pawl an khampit ṭheh. Captain Zin Yaw cun Rakhine ramkulh lut thei dingin a pop an hawl. Chin ramkulh thlanglam ihsin lut thei dingin an zuam rero. Curuangah Magway ramṭhen Yaw hmun ram ihsin Chin ramkulh thlanglam ah operation an tuah. Tuini tiangah kah awknak a sosang rero lai, tiah a sim. AA thawn ṭuantlang Chin People Union, Chin People Army, CPUCPA cun Chin ramkulh thlanglam kilhim dingin khuakhannak le timlamnak an neih zo thu an tarlang. Hi hmun hi ralhrang in thuneihnak an lak hlanah Rakhine ramkulh saklam ih Myanmar ralkap um pawl hrangah a hleice in supply tuahnak lamzin pakhat a si thu CDM tuah Major Sui Tin in a sim. Mipi cozah si tum ralhrang pawl cun March thla ah Sagaing ramṭhen, Magway ramṭhen le Mandalay ramṭhen ih PDF pawl cu vanzam in an kap ciamco ih mipum thazaang tam zet thawn operation an tuah ruangah dothlengnak tuahtu pawl dung an sip. Ralhrang pawl cun inn an ur ih tualsungmi an kaihmi pawl an that. Dothlengnak tuahtu pawl in a thup a thiar in an va kap nain rapthlak zet ih ralhrang cangvaihnak pawl an kham ngaingai thei lo. Ralhrang pawl in raldo dan an thleng ruangah dothlengnak tuahtu pawl hrangah a harsa. A hlan ahcun meithal in kah awk a si ih vanzam in a bawm ṭheu. Dothlengnak tuahtu pawl in drone an hmang ve ko nain ralhrang pawl ih drone hmanmi hi thiamnak sang zet ih tuahmi a si ruangah a cangkang sawn. Nazi rei zetzet thlingthlatu drone an zamter. Drone le vanzam in bom an thlak ciamco ruangah dothlengnak tuahtu pawl an cang thei lo. CDM tuah Major Sui Tin cun dothlengnak tuahtu pawl hi ralthuam le mipum thazaang a mal ruangah duh vekin an cangvai thei lo. Hmun hrekkhat ahcun dung an sip rero, tiah a sim. Dothlengnak tuahtu pawl in ralrel dan thar an ṭul maw? Dothlengnak thuthang pawl zoh tikah ralhrang pawl cu Myanmar hmun laili le saklam ah ram an la vivo. An rak sunralmi khuapi le ralhrang sakhan khal pakhat hnu pakhat an la sal rero. Ramhrin miphun hriamkai ERO telnak pawl khalah ralhmai nor ih khuapi lak dutdomi ihsin maiṭan hmun ih kilhim awknak ah a cang zo. Offensive ihsin defensive posture ah a cang tinak a si cu dothlengnak kalhmang a danglam vivo ti fiang zetin kan hmu thei. Atu fang ih do awk dan cu ralhrang pawl in operation an tuahmi thungaithlak ih kah awk ciamco a mal vivo. A thup thiar ih va kah, va kap ih dungsip sal ti vek phun ah a cang zo. Myanmar ramsung dothlengnak kum 5 a si cuahco zo. Dothlengnak tuahtu pawl a hlan vekin huham le thazaang a cak lo vivo. Dothlengnak tuahtu pawl cu ralthuam, mipum thazaang, sumpai dinhmun a tlakniam vivo ruangah himi ih harsatnak a ummi an tuar rero. Ralhrang pawl cun mino an kaih rero ruangah ralhrang thar an duh zatzat an ngah. Rampi paisa an hmang. Meithal cet zung ihsin cerek le ralthuam phunphun an kuat thei. Himi hrimhrim khal tampi a thlau aw zo. Dothlengnak thazaang a niam vivo ṭheunak hi mipi phunzainak ruangah a si duh ṭheu. Mipi in harsatnak an tuar thei lo si maw? A boruak an nin ruangah si maw? Dothlengnak tuahtu thapek ṭhat duh lo ruang khalah a si thei. Ralthu ih harsatnak tampi ummi lawng si loin a lenglam thu le hla ruang khalah dothlengnak thazaang a dirniam thei. Dothlengnak tuahtu pawl in harsatnak an ton reromi hi hmuhsuah awk zaang a ṭul. An rak tidan keel, tidan hlun, lungput hlun khal siseh, fehsan ih lo theih loin ralrel dan thar, khuaruahnak thar, lungput thar thawn an feh lohli a ṭul. Dothlengnak hi meithal lawng si loin sullam nei zet le fumfe zet, hngawngthuk zet nei thei ding, systematic zet ih kan fehpi a ṭul. Ramkhel, sumtuah phung, ramsung pawlkom dangdang le ramleng pawlkom telin lamzin a phunphun hmang ṭangkai ih ralhrang pawl harsatnak pek thei a ṭul. Tuini kan rel theimi cu hi hmuah a si ih kan duhtawk hrih ding. A cem tiang rak ngaitu mipi nan zate parah kan lungawi.